Pada nggak bisa pulang, lagi main di halaman doang tuh. Main di halaman. Halaman lebar apa pakaian bini lu yang lebar? Anak-anak lu pada main di pakaian bini lu. Wah, ntar kalau tua lu jangan main ke rumah gue lu. Kenapa? Banjir. Belum sampai pintu lu udah lumpuh duluan. Jauh soalnya. Jauh dari teras ke pintu jauh. Iya. Gua akan mengeset itu tanah 5 hektar tadi yang punya gue Enggak itu. cita-cita dulu, enggak cucu lu mau berapa gitu. 250 cucu gua. 250. Dari 5 biang. Dari oh dah. Iya. Enggak kan lu diperiksa sama dokter katanya mandul. Enggak. Waktu lu kawinan yang ke-11 gue datang nggak sih? Gue datang ya. Enggak, gua untuk perkawinan yang ke-15 gua hanya minta restu dari lu. Karena gua pikir gua takutnya begitu lu menyaksikan resepsi pernikahan gua yang ke-11, lu udah nggak ada umur. Iya, ya kan pas gua nerima hajatan kaget dong tumpuan gua begitu gedenya. Jelek dong. Matunya papa matinya Parto kenapa? Karena kagetnya ngeliat tumpangan Akri. Ya yang ke-17 sih gue datang. Perkawinan yang ke-17. Dia yang dia jatuh-jatuh mulu nggak bisa diri. Gue udah mengeset ya, gue udah mengeset rencana 5 hektar itu akan gue mengeset seperti perumahan di film-film seperti koboi gitu ya. Seperti koboi. Gue akan membuat mobil-mobil tua atau barang-barang di halaman belakang ada 5 kuda. Kemudian cucu gue bebas bermain di mana-mana dan gue hanya mencoba guest house. Hah? Guest house. Nggak begitu tahu dah gue pokoknya kayak gitu. Enggak guest house. Gesrek kali gesrek. Guest. Itu nanti orang begitu datang ke rumah gua itu bebas. Free ya, mau masuk. Eko belum Eko. Hah? Oh, lu Si mati Aung mulu. dia nggak Oh, tua, dia umur 60 aja udah jatuh mulu mati. Ngomong masalah anak-anak, gue inget waktu di rumah sakit ada anak ketuker. Iya. Akhirnya aja orang ketuker ini. Gua sampai sekarang masih ketuker loh. Masih ketuker ya? Ibu gua aja nggak ngerasa ngelahirin gua. Iya. Orang bapak gua aja Lu ke rumah sakit mana? Hah? Rumah sakit. Enggak rumah sakit sih ya. Rumah sakit juga. Rumah sakit juga. Orang bapak gua aja kalau marah-marah, emang kamu anak siapa? Bapak gua gitu. Iya. Kan anak ibu. Orang kamu keluarnya dari lubang bambu. Iya, enggak, masalahnya kalau orang tua enggak, orang tua ngomelin kadang-kala enggak ini enggak ngelihat gitu loh. Dasar anak setan gitu. Itu mak lo. Gitu. Di kagak, di gue lihat di film-film juga begitu. Enggak, film mana ada yang maki-maki anaknya? Dasar anak setan kagak ada. Dasar laki-laki setan tuh ada juga. Dasar laki-laki buaya Oh, tuh gitu ada ada juga. ya, Makanya gue malas jadi laki-laki. Kenapa emang? Ya itu Takut buaya gitu. Iya, selalu dibuaya-buayain oleh wanita. Makanya orang tua tuh kalau marahin anak, nyumpahin anak, nyumpahin yang baik-baik. Gua kalau disumpahin orang tua gua gitu. Gimana? Bandel amat lu, gede mau jadi jenderal apa? Oh gitu ya. Ya anak kok siang malam nggak pernah belajar, oh, mentang-mentang ganteng kamu ya gitu orang tua gua kalau marahin gitu. Iya, oh iya bener, emang kan. Iya, emang bener. Kalau paman gue juga gitu kalau ngomelin anaknya gitu. Dasar kamu keturunan darah biru. Darah biru. Kalau gede mau jadi RT lu. Iya bener. Marahin anak mendingan yang Emang baik-baik. dia ya. Iya. Omelin. Kalau gue sih enggak, gue asal malas belajar. Sudah kamu jangan belajar. Tidak belajar aja nem kamu satu terus. Satu bener. Gue tuh pokoknya ibu gue nggak pernah lepas perhatian. Gue biar hidup sederhana, artinya tidak kaya, tidak mewah, tapi ibu gue selalu memberikan perhatian yang penuh. Kayak ibu gue paling males kalau ngelihat gue tuh nggak belajar. Dia selalu marah-marah. Kamu main dan tidak main sama aja. Ibu sudah tahu besar kamu nanti jadi pejabat. Main. Jangan kamu sekali-kali berteman dengan Parto. Soalnya jadi kepalanya pejabat. Ya gue lo. Iya. Iya emang bawaan sama atas. Lu mainnya kepala mulu, mentang-mentang udah mentokin kepala lu. Ada Iya, kali lohor. agak tahu. Udah, nggak usah bercanda. Ini masalah bayi ketukar. Bayi ketukar Ini gitu. sebenarnya kesalahan siapa sih? Ya biasanya kesalahan tuh, ya. Biasanya kan kalau bayi, makanya kalau begitu bayi lu lahir, ntar lu kalau punya bayi supaya nggak ketukar, lu cemongin gitu. Iya bener. Cemongin biar nggak ketukar. Kalau enggak langsung di tangannya dikasih cap. Lu pernah ke dunia fantasi kan? Iya. Nah, Nah, apa? paling tidak kalau iya, tuh ide bagus tuh toh. Supaya tidak jadi pertukaran gitu kalau bisa anak pertama begitu keluar lahir supaya nggak ketukar, ininya dikasih Ininya bahan apa tuh? kain, Apanya? bahan kain. Ininya apa tuh? Tangannya. Oh, tangannya. Tangannya dikasih bahan kain. Nah, masukin di kandang nih ayam baru bilang. Ya itu nggak manusiawi. Nggak manusia. Ya itu nggak manusiawi pakai diikat. Lu juga nggak. Tapi jangan sampai kayak lu. Anak lu bisa kesundut rokok nanti. Ayo. Nggak kelihatan mana kaki mana palanya. Iya, begitulah. Jadi tuh anak diikat aja pakai kain tangannya tuh. Kain tangannya. Terus digantungin di pohon. Ini apa bukan? Paralon. Paralon. Oh iya. Biar ketanda nih anak nyakri gitu. Ya kalau diikat ininya sih nggak masalah toh, digantunginnya yang jadi masalah toh. Ya kadang 5 menit sekali kita turunin. Iya itu anak bisa ketuker makanya. Nggak, itu menurut gua sebuah kelalaian. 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 Karena kadang-kadang di rumah sakit itu banyak bayi-bayi yang tidak ada bapaknya. Ya ada nggak ada hubungannya. Bukan, enggak. Dia ada ibu ada bapak. Gitu. Iya. Yang namanya di dalam rumah sakit itu biasanya tidak semua bayi itu ada ibu dan bapaknya. Kadang-kala dari hasil ini bayinya yang ketukar bukan bapaknya. Bukan bapaknya yang ketukar. Iya, gue Ya kan? lagi nyeritain banyaknya bayi dulu, belum masalah ketukernya. Yang jadi masalah, bayi ketukar, bukan bapaknya yang ketukar. Bapaknya yang ketukar. Lu nggak ngerti temen mau ngambil lucu sih. Oh iya. Nah, itu ibaratnya seperti apa namanya kertas putih. Tuh, tergantung dari si orang tuanya. Mau ditulis pakai tinta biru, tinta merah, itu tergantung orang tuanya. Itu pepatah bukan hanya berlaku di sini. Orang Arab juga bilang kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Nah, artinya setiap bayi yang dilahirkan itu seperti kertas putih. Nah, Suci. iya, Suci. Kalau Parto dilahirin emang udah dekil. Ya lu, mendingan gua, lu kayak kertas karbon. Hitam. Hitam. Gua dekil mending putih tapi masih ada putihnya. Apaan lu orang-orang lahir lu di atas tempat tidur, dia enggak. Di atas padi-padi kering dong lu. Jerami. Jerami. Gabah. Jerami Thomas. Itu pemain sinetron kan? Iya, betul. Bener kan ya? Pak. Bicara bayi, itu kalau kita mengingatkan masa lalu, semua bayi tidak bisa berbicara. Iya. Lu ngomong apa sih lu? Tahu belum berani injek lehernya. Bayinya belum bisa bicara, namanya bayi. Iya, namanya bayi mah di mana-mana. Kenapa yang jadi permasalahan adalah masalah bayi ketuker, terus bayi diculik. Bayi diculik. Ada lagi bayi ajaib. Nah, enggak, itu gue yang berkesan. Berangkat dari situ tadi seperti gue bilang. Berangkatnya jam berapa? Tidak bisa bicara. Ya kan, coba berangkatnya kalau jam berapa? Harus kumpul semua baru berangkat. Di bodas ya. Lu belum pernah ketemu gay ya? Belum, ceng, belum. Jalan deh lo gelap-gelap sama gue lo. Gue sodomi lo. Gue torres. Gue bawa sailep lo. Iya deh, robot udah tenang bot. Robot gadget. Udah lu cerita terus dah. Enggak, apa yang bilang? Yang tadi lu bilang adalah anak diculik. Iya. Itu juga kenapa bayi yang sering diculik? Kenapa nggak bapak-bapak diculik gitu? Kenapa nggak ibunya diculik? Bawa bapak ngerepotin. Iya bener, apalagi kayak Akri nih begitu diculik ngajakin ke Dufan, ngajakin ke Taman Mini, ngajakin ke Cibodas. Lah kalau bayi kan belum mengerti apa-apa, Iya, udah kemana juga. Udah gitu kalau diculik bayi enak ya, dituntut 4 juta, orang tuanya bisa ngasih. Kalau Akri syukur orang tuanya. Akri diculik syukur. Di rumah kagak dia ngerepotin. Udah. Iya, itu bayi. Iya. Udah jangan sedih Kri lah. Iya wajar Kri, emang Kri. Tapi kalau ayamnya hilang orang tuanya repot. Daripada Akri mah. Orang lu terus nyemborongin telurnya. Enggak. Udah ngomong udah Kri, kasihan. Ya udah ngomong. Gitu dong. Ya. Ayo. Iya ayo dong. Mangap-mangap doang tuh kayak ikan mujair. Enggak, lu ngomong dulu berdua gitu. Enggak. Ntar ada poinnya yang masuk, gua masuk gitu. Kalau disuruh mah susah. Emang ada naskah. Enggak. Kalau bayi, ini kembali lagi ke bayi. Gitu. Bayi itu ya. Kalau bayi dulu sama bayi sekarang beda. Kalau gua beda. Ngomong ditikan. Tadi ditorong. Nih dia nih permasalahannya kebuka lagi. Permasalahan kebuka lagi. Bayi dulu sama bayi sekarang beda. Beda iya. Kalau bayi dulu udah pada tua, bayi sekarang masih muda. Ini masuk bayi dulu nih akhirnya. Lu bayi yang kadaluarsa. Enggak, yang kagak ada bapak, nggak ada emaknya. Enggak, kalau bayi dulu sama bayi sekarang itu perawatannya beda. Beda. Kalau bayi sekarang enak ya. Baru mau melahirkan aja sudah dirawat, udah USG, udah itu dilihat. Misalkan gini, bayi habis dimandiin, bayi sekarang dikasih bedak. Kalau kering enggak dulu. Habis mandiin geletakinnya di tanah. Suruh guling-gulingan. Tahu toh. Gua seneng banget itu. Iya, kalau tapi zaman dulu itu bedak nggak begitu banyak ya. Itu paling ada talak. Dulu Talak bedak sama talak bedak. Baby. Talak sama bedak. Baby yang gambarnya bayi lagi rebahan. Iya, ntar dulu. Waktu Parto waktu lahir tuh ibunya suruh beli itu nggak mau sama bapaknya. Malah waktu lahir Parto habis dimandiin malah ceburin, dilemparin di kapur. Ingat tau lu, gelinting-gelintingan katanya talak-talak. Gue masih enak kapur, lu tanah Iya, yang debu mulu. Jadi tanahnya disaring, tinggal debunya akhir digeletakin. Tahu lu. Iya, enggak. Itu apa namanya? Enggak, bayi-bayi sekarang tuh enak perawatannya. Belum dilahirkan aja udah ada yang namanya dilihat ya, jenis kelaminnya di USG. Enggak, itu dari Penyinaran. Dulu. Ih, Dari dulu. Dulu ngeliatnya dari mana? Apaan? Dulu bisa ngeliat jenis kelamin wanita atau pria itu dari mana? Lubang pusar. Ya lu kagak percaya, tanya mak lu dah. Ya. Kalau orang lahir pertama kali waktu umur 9 bulan itu bapaknya setiap malam harus melihat dari lubang pusar, diintip. Ketahuan lu. Ketahuan apanya? Usus acak-acakan. Lu ah, norak banget dah. Tapi Iya. kadang kala banyak ya, bapak pembantu juga suka nggak beres. Piara pembantu tiba-tiba akhirnya dia Baby, menculik. baby apa namanya? Sitter. Babysitter. Babysitter, iya, babysitter tuh apa kadang kala jahat. Gua aja dulu diculik juga, gue cuman kembaliin lagi yang babysitter. Eh, lu ngomong babi Tangerang lu.